Бүгүн бастыҥ туруу үлэһит дьонноох, чаҕылхай дьоҕурдаах ыччаттаах, баай остуоруйалаах төрөөбүт-үөскээбит Мэҥэ Хаҥаласпыт улууһа тэриллибит күнэ. Саха СССР Киин ситэриилээх кэмитиэтин президиумун уонна Народнай комиссардар Сэбиэттэрин холбоһуктаах мунньахтарын 1930 сыл олунньу 10 күнүнээҕи 19 нүөмэрдээх боротокуолугар олоҕуран, Мэҥэ уонна Илин Хаҥалас улуустара холбоһон, Мэҥэ Хаҥалас оройуона тэриллибитэ. 92 сыл устата олохпут балысханнык уларыйан тутулбут, сыаннаспыт, олохпут таһыма уларыйда-тэлэрийдэ. Ол да буоллар, бу сыллар тухары төрөөбүт дойдуга таптал, бэриниилээх буолуу, ытыктабыл сыһыана бөҕөргөөн, улуус дьоно-сэргэтэ биир иллээх дьиэ кэргэн курдук олорон, үлэлээн, Мэҥэ Хаҥалас аатын үрдүктүк тутан кэллэ. Мэҥэ Хаҥалас дириҥ уонна киэҥ остуоруйатынан, былыргыттан билиҥҥи кэмҥэ диэри саха дьоно сөбүлээн уутуйан олохсуйбут улууһа. Саха сирин килбэйэр киинигэр, Өлүөнэ эбэ илин эҥээригэр тайаан сытар аар-саарга аатырар үлэһиттэринэн, дьоҕурдаах талааннаах дьонунан-сэргэтинэн киэҥник биллэр, аар-саарга аатырар улууска үөрэнэ-хамсыы сылдьыбытынан бука бары киэн туттабыт. Бүгүҥҥү күҥҥэ өрөспүүбүлүкэҕэ олох бары салааларыгар үлэҕэ кирбиилэринэн, саҥаны, сонуну киллэриигэ инники күөҥҥэ сылдьар биир бастыҥ улууһунан биллэр. Мэҥэ Хаҥалас дьоно-сэргэтэ улуустарын аатын үрдүктүк тутан, бары хайысхаларга бэйэлэрин үлэлэринэн-хамнастарынан, олоххо көхтөөх сыһыаннарынан, ураты дьоҕурдарынан, дэгиттэр талааннарынан, киэҥ сатабылларынан, үтүө холобурдарынан Сергей Васильев «Мэҥэлэр хайа үрдүгэр» диэн кынаттаах этиитин бигэргэтэ туралларыттан астынабыт, киэн туттабыт. Инникитин да үүнэр көлүөнэ ыччаттарбыт төрөөбүт улуустарын аатын дорҕооҥноохтук өссө да ааттата туралларыгар эрэлбит улахан. Ааспыт сылларга тэҥнээтэххэ, улууспут сайдыытын тэтимэ биллэ үргэтээтэ. Өлүөнэ муостаны тутуу саҕаланыыта, тимир суол ыстаансыйатын салгыы кэҥээһинэ, өрүс пуордун үлэҕэ киллэрии, улууспут административнай киинэ Аллараа Бэстээх, социальнай-культурнай киинэ Майа аныгылыы мөссүөннээх тутулла кэҥии тураллара барыта улууспут инники сайдыытын кытта быстыспат ситимнээхтэрин өйдүүбүт, кэскилбитин ситимниибит. Энергетика, олох-дьаһах, суол-иис, транспорт, гаас, тыа сирин хаһаайыстыбатын сайдыылара, бигэ туруктаналыылара нэһилиэнньэбит киэҥ араҥата үлэлээх, тус олохторо туруктаах буолуулара улууспут, Сахабыт сирэ, Арассыыйабыт чэлгийэ сайдыытыгар тирэх буолара биллэр суол. Оройуоммут урукку үтүө үгэстэригэр, куоһарбыт кирбиилэригэр олоҕуран бары бииргэ саҥа олоҕу тутабыт, кэлэр көлүөнэбитигэр чахчы да сайдыылаах, түмсүүлээх улууһу хаалларар сыаллаахпыт-соруктаахпыт. Мэҥэ Хаҥалас улууһун социальнай-экономическай сайдыытын былааннара өрөспүүбүлүкэ бүттүүнэ сайдыытын былааннарын кытта быстыспат сибээстээхтэр. Уйгулаах олоҕу уһансар соруктаах, киэҥ сырдык кэскиллээх, кэрэҕэ баҕалаах, саҥаны айыыга бэрт элбэх этиилээх, сылайбат сыралаах үлэһит дьоннордоох, инники күүтүүлээх, элбэххэ эрэллээх, кэтэһэр, киэн туттар бөҕөстөөх быһыйдаах, үлэҕэ-сэриигэ үгүс дьон геройдаах, сайаҕас салгыннаах биһиги Мэҥэ Хаҥалас улууспут. 2020 сылтан саҕалаан аан дойдуга, өрөспүүбүлүкэҕэ, ол иһигэр биһиэхэ Мэҥэ Хаҥаластарга уустук сыллар быһыытынан өйбүтүгэр-санаабытыгар хаалаллар. Ол гынан баран туох да кыһалҕалар, харгыстар үөскээбиттэрин иһин үлэ-хамнас тохтообот. Туруоруллубут соруктары ситиһэргэ үлэ тохтоло суох баран иһэр. Ол курдук үүммүт 2022 сыл биһиги улууспутугар